vhudza ubva tsha mbekanyamushumo ya thoma ṋamusi uri ri ḓo vha ri na muyeni. Uyu muyeni zwavhuḓi vhuḓi u tshi to mu amba u nga thoma gai vha vhudza zwa uri nda amba nga haye ndi ḓo ndi ḓo fhedza mbekanyamushumo ri ḓo swika magumoni ri tshi khou amba nga ha honohu munna muthetshelesi wa Phalaphala FM ri khou amba munna ane kha sia ḽa muzika ndi zwithu zwawe muthetshelesi wa Phalaphala FM ha na zwithu zwa khasho ndi zwithu zwawe eh, ri khou amba eh, zwa venrap na zwone ndi zwawe zwavhuḓi vhuḓi u nga ḓivhudza uri tshine a si tshi kone ndi ndi tshini zwo bveledza kha sia ḽa muzika ndi zwawe muthetshelesi u na ḽibilu ḽihuluhulu ḽo ḓalaho lufuno ha funi nṋe ndi ndoṱhe u funa na vhone muthetshelesi ngazwo o ri ṋea tshifhinga tsho uri a ḓe hafha ri khou amba nga King of Limpopo muthetshelesi wa Phalaphala FM we a dovha hafha King of Limpopo kha South African Hip Hop Awards Ai, no na zwi na zwiphuga zwo ḓalesa ri ḓo vhera nga ri sa amba nga haye sa, sa muthu hone ya ṋamusi ri khou tama uri ri ambe e, naye nga ha zwinzhi zwine zwa kwama nḓowetshumo ya muzika zwihulu ri khou sedza mafhungo a u rengisa muzika online ri khou amba nga ha nema wa mahunguni u ni amba nema i hei a ngo zwa vhukuma zwo ḓo na ngilasi ya maḓi hafha kana ndi to ri boḓelo ḽihulu ḽa 2 litha ḽa maḓi ri tshi ta ri tshi ri kotshe nyana ni zwithu zwinzhi zwinzhi manini ah thi zwino wo swika hune wa fhiwa dzi opportunity eh, nga vhathu vhanzhi tshi ḓa kha sia ḽa muzika tshi ḓa kha sia ḽa ro livhedza ḓo ri tshi ḓa kha media wo ralo woṱhe wo fhelela wa vhona uri ho swika hune wa shumesa na vhathu vhanzhi nga maanḓa eh na iwe tshi ya vhathuni u fhedza u nga ri ho anḓadziwa vhathu vha funa zwine wa ita vha takala zwine wa ita zwi fhedza u tshi khou ḓiya ngori fhedza nda amba zwone ndi amba uri ro no zama u ritaya fhedzi au retirement i khou ḓi bala anyway ni khou ṱoḓa u notha rine na ri sia gai kha ri bve khazwo notha ndo ndo zwi ndo zwi rongisa a ni khou notha a huna hune na khou ya hone ri khou livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshaṋu eh, nema na musi ri khou amba nga fhungo ḽa ndeme nga maanḓa kha vhathu vhane vha kha nḓowetshumo heyi ya muzika eh, ndi khou tenda zwa uri mafhungo o tou rengisa cd u nga vha buthuni kana mavhengeleni Eh, zwi kho ḓi shuma fhedzi hai a si zwithu zwine ra to ambesa nga hazwo muṅwe na muṅwe u tshi amba nayo tshi ri muzika u wana gai a ḓo pfa tshi ri online stores online stores zwino ṋamusi kha ri ambe nga ha ndeme heyi ya u rengisa muzika online tsho thoma kha ri thome nga yeneyi ndi ngani zwi zwa ndeme uri maḓuvha ano muthu ane a vha kha nḓowetshumo ya muzika a ḓi wane muzika wawe u online Eh, zwi thusa nga maanḓa ro sedza uri vhathu vhane vha vha nga vha kule na iwe vha kone u swikelela muzika wau nga nḓila ine ya vha uri yo leludzea ngori ri tshi ḓa kha lubuvhi sia um muṅwe na muṅwe ane a vha uri u na u na founu kana na luṱingo lune lwa vha ndi lwa ano maḓuvha u a kona uri a swike hune a swikelela hoyo muzika um ri nga sedza uri ndi kha mashopho ndi kha dzi social media huṅwe na huṅwe hune muzika wa vha uri khou rengiswa hone ngori thi u rengiswa fhethu ho fhambananaho kha dzi digital store vhathu vha kone u leludzea uri vha u swikelele um ndi nga amba uri luimbo lu ya bva zwino nda kona u vha nalo zwino lu tshi to fhedza u bva kana lu sathu bva nda dzula ndo no ḓi renga uri ho luimbo lu tshi bva ndi khou lu ṱoḓa uri lu nambe lu dzhene foununi yanga u ṱavhanya so ndi zwithu zwine ra wana zwori zwi leludza nga maanḓa um u tshi ḓa kha vhatevheli ende na vhathu vha sa u ḓivhi vhaṅwe vha nga sokou ṱangana na clip kana na kupiḓa kwa luimbo lwau kana vha ri vha munyanyani kana vha hanefho maḓikita vha tshi to lupfa fhedzi mm. vha ri hai ndi nnyi uyu vha mbo ḓi vha vha khou sedza vha khou lu wana so a hu tsha vha zwa kale zwa ri tshi swika ra wana uri tea ra lindela ra ṱoḓa uri wane cd mm. dzi dzhie miṅwedzi haṅwe apfhi dzo fhela dza pfi dzo fhela mm. kana ha pfi hai nahone vhathu vho ri vha tshi ganda vha si gandise zwone a thi khou lila zwone zwino mm. zwa ano maḓuvha zwo leludzea nga maanḓa nga nṱhani ha lubulusia holu lune lwa vhori ndi lwo rengisa um zwa muzika mhm. hu na hu na muimbi zwa zwino kana vhaimbi kana zwigwada zwa vhaimbi eh, dzi bende dzenedzi vha no khou thetshelesa no khou ri hai nṋe bende dzanga dzi khou ḓi tou wanala kha cd fhedzi ndi zwi itisa hani uri muzika wanga u wanalesa wa vhaṅwe Zwine zwa vha zwone, hu na mashopho ya nga u fhambanana kana arali havha vho no dzhia dzi nyimbo dza vhathu vha tshi ḓisa mashophoni vho ya nga u fhambanana. Hu na vhane u wana uri vha dzhenisele kana vha distributhele hu swika hune u tea u badela tshelede up front uri nyimbo dzau dzi kone u iswa kha mashopho haya o fhambanana a u rengisa. Nga murahu ha musi wo dzhena kha hayo mashopho, ha vha na mashopho na vhane vha tshi isa muzika a vha badelisi muthu. Ndi heḽo ndi ḽone fhungo ḽe nda wana uri vhunzhi ha vhaimbi vha na thaidzo naḽo, vha zwi dzhia uri muṅwe na muṅwe u tea u badela ende zwi sia zwi khou zwi tshi khou ita uri vhunzhi havho vha wane vha khou balelwa u dzhenisa muzika wavho ngori vha ḓo ri a ri na tshelede u swikelela. So hu na mashopho a mahala kana na vhathu vha mahala vhane vha u itela hezwo zwithu vha u dzhenisela muzika, zwi amba uri arali u tshi pfhi wo ita R100 vha ḓo ḓi dzhia R5 yavho Ngo ralo ndi kubadelele hafho ndi uri ndi hezwiḽa zwine wa vha u tshi vho nga wo tou saina na record company mara u in charge na zwithu zwau. Zwi vha zwi khwine thi ri? Zwi vha zwi khwine nga maanḓa. Huna vhaimbi vhanzhi na musi ndi sa nga ḓo amba madzina mara ndi vhanzhi vhaimbi vha Venḓa vhane ndo vha itela vhaṅwe ndo vha thusa uri vha zwi ite u swika hune vha release muzika wavho kana vha bvisa muzika wavho ngavho. Ha vha na vhane vha fhedza vha khou ḓi u bvisa nga hangeno vha tshi khou bvisa vho ḓi badela na vhone ra ḓi thusana nda vha sumbedzisa nḓila uri ni zwi ita ngo rali uri u swike hune na muzika waṋu wa swika vhathuni. Ah, mafhungo avhuḓi nga maanḓa. Ndi khou tenda zwa uri eh, vha vho swika hune vha ita no tou ṅwethuwa musi vha tshi pfa mafhungo haya uri na kha vhone zwi ḓo konadzea. Vhone vhane vha vha uri vha khou ḓo tshumelo ya muzika vha khou tama uri vha rengise vhoi eh, online sa vhaṅwe vhathu. Kha ri mbo ḓi sedza mafhungo haya ane a vha uri ndi hone ane muṅwe na muṅwe u ṱoḓa u pfa hone. Mbuyelo, mbuyelo tshi ḓa kha sia eh, ḽa masheleni i dzhena hani kha muimbi ngauri ro no ḓi vhala vhathu vhanzhi ndi amba zwiṱori zwinzhi tshi pfa muthu a tshi ri hai ndi uri ndo rengisa muzika wavhuḓi munzhi nga maanḓa fhedzi a huna tshe nda wana kana ndo wana ṱhukhuṱhukhu. Kha ri bvisele khagala kha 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 ḽeneḽi. Thaidzo ine ra vha nayo ndo sedza nga maanḓa vhathu vha nga maanḓa hafha hayani ro sedzesa kha fhungo ḽa dzinomboro uri he nṋe ndi na 35000 ya dzi streams nga ṅwedzi fhedzi vha ya hangwa uri eyo 35 yo ralo muthu u khou lidza luimbo a lu fhedza hone zwo ralo edzo nyimbo dzanga ndi tshi khou anḓadza and hu badelwa vhugai ngori zwine vhaṅwe vhathu vha si zwi ḓivhe vha wana uri hu na zwiṅwe zwi streams vha ḓo wana uri vha khou badela zukwa kha musi luimbo lu tshi lidziwa lwo fhelela but yo fhelela lu tshi lidziwa luthihi ndi zukwa ngoralo ngoralo zwi a fhamba zwi a ya nga u fhambana u tshi ḓa kha uri hu khou lidzwa kha dzifhio fhedzi dzi platform dzo fhambana ndi ḓo itela example vhunzhi ha vhathu vhaṅwe vha hangwa uri vhatevheli vhanga vhunzhi vho ḓala gai arali vhatevheli vhanga vho ḓala kha Facebook khezwi ndi sa iti uri muzika wanga u wanale na kha Facebook vha u streame musi ndo u bvisa one u vhe kha Facebook u swike hune nda ḓo kona u ita tshelede nga maanḓa hafho arali wo ḓalesa kha YouTube ndi tshi maketa muzika wanga a ndi makete futhi ndi khou maketesa nga heyo platform kana nga hetsho tshiimiswa tshine tsha vha uri ndi tshine vhatevheli vhanga vhanzhi vha vha na vha kona u tshi swikelela ri nga dzhia muzika ra u vhea kha Spotify nda vhori ndi na vhatevheli vhanzhi kha Spotify zwi amba zwori ndi hafho hune vhathu muthu ḓo sala khou gungula uri a thi khou ita tshelede hu na nyimbo nnzhi nga maanḓa dzo dzula kha Spotify dzine dzi a swika dzi milioni dzine kha ṅwaha we a fhela dzi songo lidziwa ngori vhatevheli vhavho a vhaho hafhaḽa ha dovha vha na nḓila ya uri arali ndi na dzi nyimbo ndi khou pfhi ndi khou bvisa album ndi nga ḓi ri ndi tshi thoma u i promota single nda ita i promota manga nga nga ngo i bvisa mahala ṅwedzi woṱhe but i tshi ḓadza shango nda kona u i hwala nda isa nga hangei mashophoni yo no fhelela na dziṅwe na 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 album hafho ndi hune vhathu vha ḓo vha tshi khou ḓivha uri vha khou tevhelela ho muthu u na nyimbo dza so fhedzi arali nda sokou uri ndi muimbi muswa nda vha ndi khou lwela uri ndi khou u rengisa nga khathihi vhathu vha ḓo tevhela hani arali vha sa zwi ḓivhi fhedzi ndi tea u sedza uri target market yanga i gai hone i tevhelelesa zwifhio i wanalesa gai muthu a pfesesa hezwo zwi ḓo shuma ngori arali na nga wana uri muthu ni khou ntsendela WhatsApp yaṋu ḓuvha na ḓuvha uri ni na album ni khou rumela vhathu vha 100 vhane na vha navho kha WhatsApp yaṋu ḓuvha na ḓuvha a huna muthu muswa zwi amba uri roṱhe ra 100 ri vhe ra renga ni kha ḓi ḓo isa phanḓa na uri no ri rumela zwi vhuya fhethu nthihi uri ri nga si renge luvhili ro no ḓi renga zwone sure hai manne vha ni khou vha mafhungo a ndeme nga maanḓa hezwi zwa uri muthu kha sedze zwa uri vhathu vhawe vhanzhi vha wanala gai ngauri ndi zwone nṋe ndi nga wana zwa uri nṋe zwi ḓa kha sia ḽa u shumisa eh, vha ri mini x a thi muthu wayo fhedzi kha Facebook i ha hafhano ndi na vhatevheli vha sina eh, eh, tshivhalo zwi amba zwori ndi ḽiṅwe ḽa ndeme ḽine vhathu vha tea u ḽi sedza nṱhani ho sokou dzula fhasi nda gugula ndi khou pfa ndi khou ṱungufhala nga maanḓa ndi tshi pfa pfhi hu na muzika munzhi nga maanḓa kha Spotify une wo sokou dzula a u khou thetshelesiwa zwino ndi mafhungo ane ra tea u ḽi sedza ri khou livhuwa nga maanḓa hone kha ri dzhene kha heḽi uri huna huna zwivhuya zwi khou pfala fhedzi huna huna khamusi zwivhi zwine zwa nga wanala kha u rengisa muzika nga heyi nḓila zwivhi zwine zwa vha hone zwi vha arali ndi khombela pfarelo arali ndi tshi ḓo vha ndi khou khakha wa vha na vhunzhi ha vhaimbi vha hayani vha ṱoḓesa nga maanḓa dzi manager fhedzi a vha pfesesi uri manager u shuma mini ende vhunzhi havho muzika wavho u bviswa nga madzina a dzi manager oh. not nga madzina avho zwa sia uri hezwi vha si tsha anḓana muzika wavho a vha tsha kona u wana ngori arali manager hu ene ane a khou vha sponsora tshaṋu zwi amba zwori ndi ene ane a khou fhedza a khou vha executive ya album yaṋu ni ḓo fhedza ndi ene no khou owna uḽa muzika a si inwi ngori ndi ene ane a khou ni itela ndi hezwo zwivhi ni ra khou zwi wana ra vha na zwivhi zwine vhathu vhanzhi a vha understand uri hu na vhathu vho release muzika waṋu kha musi kha dzi YouTube na mini zwivhi ni ra zwi wana ndi zwa uri vhaimbi vha pfesesi uri u tshi khou ḓala fhethu hoṱhe kha dzi social media ndi hune na ita hone tshelede tshine na tea ita tshone ndi hezwo zwa uri ni tshi publisher muzika waṋu ni tende uri Ni claim ID yaṋu i kwame hoṱhe kha dzi social media na dziṅwe dzi platform dzoṱhe uri hone o no ḓo bvisa luimbo lwaṋu hafho mm. tshelede i vhuye kha inwi. So vhuvhi vhune ra vha navho navho ndi u shaya nḓivho ya uri ndi tevhelela hani dzi tshelede dzanga u ya hoṱhe hafha fhethu um kha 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 dzi platform. Ndi hezwi zwine ra fhedza ri khou balelwa no wana vhunzhi ha dzi nyimbo dzashu dza vhavenḓa a dziho kha dzi caller tune. A thi a huna muimbi vhaimbi vhanzhi a vhaho kha dzi caller tune ngori a vha pfesesi uri ri tea u ita mini, a vha tevheleli hezwo zwithu na u sa pfesesa uri ndi tshi khou ita kha a platform tshelede yanga i vhuisa hani banngani. Ndi hezwi zwine tshelede ya fhedza i khou sala muthu a fha vhathu dzi dzi password ha fhedza tshelede yawe i si tsha ḓa tshikwamani tshawe i tshi khou ya kha vhathu vha si vhone. Ndi hovho vhuvhi fhedzi wa ḓivha nga hezwo zwithu hu fhedza hu si na vhuvhi. Ende arali muzika wau wa vhori u khou tevhelwa nga vhathu vhanzhi u ḓo ita tshelede. Fhedzi na vhori a ni na vhatevheli vhane vha khou tevhela muzika waṋu, zwine zwa vha zwone ndi tshelede i tshi kovhekanyiwa hafhaḽa kha zwi Spotify ndi zwa uri ni fhedza ni khou wana tshelede ṱhukhu ngori nomboro dzane dza vha dzi khou itiwa a dzi ambi tshithu. Hu na mikovhe ino kovhekanyiwa upfi heyi gurupu heinoni ndi ya fhasisa a ri dzhie heyi 100,000 vha ḓo i kovhekana nga tshavho. Sure. Ndi kuṅwe kwa kushumele Vha kune vhathu vha vhangana hanefho pfesesa. fhethu? Vha ḓo vha vhanzhi nga maanḓa. So tshiṅwe tshifhinga ndi zwine nomboro a dzi ambi ngo to ralo, dzi amba kha u categorizer dzi gurupu fhedzi. Sho ḽi khou pfala. Vhahashu, ndi khou tenda zwa uri musi vho pfa heyi nyambedzano pfufhi ngo to rali, zwi tou vha khagala uri kanzhi ri ḓo vha ri tshi khou tambula nga vhushayi. Honeha vhutsila ri naho, vhukoni ri navho, nga u shaya yone nḓivho. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Fhedzi a thi tami uri muyeni washu a sokou ṱuwa nga u tou ralo. Khamusi vha hone vhane vha nga vha vha na mbudziso kha zwe a vha a tshi khou amba zwone. A thi ḓivhi arali vha khou pfa u fushea zwo luga, fhedzi ndi ḓo vha fha tshifhinga uri vha dzhene vha vhudziso 0117140256 kana 0117140255 na 0117140258 ndi nomboro dzine vha nga dzi shumisa, kana vha ḓi tou rumela mbudziso yavho nga kha WhatsApp. Hone hai khamusi vho tou ṅwala fhasi uri ri kone u ḓivha zwa uri heinoni i khou kwama fhungo heḽi kha 0728978325 072 8978325. Ndi musi ri khou amba na miyeni washu Nema wa Mahunguni, ri khou amba nga mafhungo haya a ne nṋe na vhone ra ḓiwana ro bvisa muzika ndi wavhuḓi nga maanḓa. Ndi to zwi pfa nṋe muṋe zwo ri hawo ndo vutha hafhanoni ndo rwa ḓinga, fhedzi hai u rengisa nga CD kha musi a zwi tsha tou shuma nga u tou rali ngauri vhathu vha to wana muzika wavho nga nḓila yo leluwaho nga maanḓa online. Zwino ri khou sedza enea mafhungo. Ehe, kha ndi to nga ri na mbudziso hafha, kha ndi to nga ri na mbudziso. Ndo vha ṱanganedza ndi ma ndi ma ndi matsheloni. Hona ureni? Kwetu kwetu ngeo. Ndi hone ndi kha maḓi Mbudzeni ndi wanala fha Pretoria haya ndi hangeini Tshifuḓi Mushungwa. Ndi khou lindela mbudziso, o lindela mbudziso vhuye. Ehe. Hu na hezwiḽa zwine a wana kha khayo ndi vho Khamagisa ndi muimbi vha na nyimbo dzavho. Ha ḓa Hulisani khoyu a ḓa dzhia hedziḽa nyimbo a dzi isa kha inthanethe. Afho fhethu zwi amba zwori Hulisani ndi ene no khou badeliwa nṋe a huna tshine nda ḓo wana ngori nṋe dzanga nyimbo thi ngo dzi isa kha kha inthanethe dzo iswa nga Hulisani na. Okay, ḽo pfala. A huna musi zwine na khou tama u swela tevhela ene ma. Yo pfala. Huna zwine ndo pfala ndi ndi sa zwe nda nda vhesa zwino uri muthu a swika a vhuya dzhia nyimbo dzaṋu a dzi uploader. Nga maanḓa maanḓa ri wana uri zwi iteswa nga maanḓa kha dzi YouTube. Arali inwi ha vha uri a ni ngo swika hune na vha na claim ID kana zwi ḓi nga heneyi ID number kha musi ri uri nyimbo dzaṋu a dzi na basa. Zwi amba zwori a huna hune dza ḓo swika dza tevhelelwa hone, ndi hafho hune vhathu vha fhedza vha khou lwa hone. Fhedzi na vha uri ni na basa ya nyimbo dzaṋu, heiḽa basa ndi yone ine ni ḓo tshimbila i tshi tevhelela dzi nyimbo hoṱhe ngori muludzi houḽa wo no lila kana heneḽa sound no lila a i fani na huṅwe, ndi yaṋu. So heiḽa nthu i a kona u dzi tevhelela ya dzi tracker ya amba uri holu ndi luimbo lwa nnyi, zwi amba uri tshelede ri hafhanoni i ḓo tea u ya nga hangei. Ndi hafho hune tshelede na ḓo fhedza ni khou i claimer i tshi khou vhuya kha inwi yoṱhe. Mara na sa zwi ita ndi hafho hune ḓo vha na tshinyalelo. Na musi arali ndi tshi nga to amba ḽiṅwe ipfi, ano maḓuvha CD na musi sa rengisiwa vhaṅwe vhathu zwine ra khou ita zwone zwe nda ḓi zama u ṱalutshedza vhaṅwe ndi zwa uri hu na dzi USB dzine dza vha uri ndi dzone dzi album dzine vhathu vha khou shumisa dzone nga nnḓani nga beside CD. Ndi iṅwe digital platform ine ro muvela khayo ya dzi USB mara dzo brandiwaho. Ah, khezwo kha ri lingedze wana muṅwe muthetshelesi. A ai vho mbo ḓi ngalangala we a thi ḓivhi zwa uri na muṅwe muthetshelesi wo fhedzisa na ngauri tovha na minete muthihi fhedzi uri ri vhe ri khou pendela tshipiḓa hetshi. Ndo vha ṱanganedza ndi matsheloni. Ai vho ngalangala, fhedzi a khamusi ngauri ndi khou vhona nga hafha u tonga a ri tshena eh, dziṅwe mbudziso. Ḽo wina ḽi nga vha ḽifhio eh, nema une na khou ri kha zwoṱhe zwe nda amba zwone heḽi muimbi mulidzi onoyo ane a vha kha nḓowetshumo ya muzika kha ṱuwe o ḽi fara. Tshine nda nga to amba tshone ndi tsha uri vhathu muzika no lu bvisa luimbo a lu uploadiwe kha platform dzoṱhe dzine na dzi shumisa lu songo sala hapfi ndi shumisa heyi fhedzi a dzi dzhene fhethu hoṱhe ni make sure uri dzi claim ID dzaṋu dzo dzudzanyea ende muthu kha release music video ri songo release album ngo pfhi hu khou ḓa dzi award a ri dzule ri na muzika u nnḓa uri vhathu vha kone u tevhela ende uri vhathu vha tevhele muzika waṋu inwi muṋe na balelwa u ḓitikedza a huna ndo tikedza athendani dzi workshop dza muzika nga maanḓa dzo ḓala ende dzo ḓala ende huṅwe na peni a i ṱoḓei ngauri vhathu vha khou ṱoḓa u fha vhathu nḓivho ndi khou livhuwa nga maanḓa ndema yo vha nyambedzano yavhuḓi nga maanḓa na nṋe khamusi ḽiṅwe ḓuvha nda ḓiwana ndi khou bvisa aiwa nda eḓa nda khokhonya khamusi kha vhane vha khou tama u dovha hafhu u ḓivha zwiṅwe zwinzhi um ndi a tenda zwa uri ni hone kha facebook na hoṱhe hoṱhe ni nga ri fha zwidodombedzo Eh vhathu vha to dzhena fhedzi vha ri ṋema wa mahunguni a vha shumise ṋema wa mahunguni ine ya vha uri i na dash afha vhukati ha ṋema na wama eh ha wama na hunguni ndi sorry hafha i na dash vhukati Eh. ndi yone ine eh, ndi active nga maanḓa kana vha sokou tou ri ndi ṋema kha nthu kha twitter vha ḓo ḓi ngwana kha facebook ṋema wa mahunguni eh vha ḓo ngwana muthu kha ri a tshi ḓa a tshi amba a ambe eh zwithu zwo fhelela ri ri nga si fhedze vhege ri khou lumelisana Ah. ri amba khathihi zwitshele zwitshele nema fhedzi zwi khou pfala nga maanḓa ri khou livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshaṋu ro guda zwinzhi nda ho livhuwa nṋe nga maanḓa ah.